tú no me crees y no quieres decir que esto es serio, mejor ¡Cállate! quito de cera, ¿sale? Mejor cuántos chistes o cosas. Sí, chistes. Mejor chistes. Y desde entonces hemos tratado nosotros, bueno, como va a ser el primer año, este año me pidieron campamento este fin de semana también, pero les dije que yo no quería tener campamento porque no quería vivir la experiencia del año pasado, de que vinieran a decirme que si no había escuchado los gritos de la señora. Bueno, ¿Sí? ¿Mandé? para que los hijos. ¿Por qué? Porque estaba reclamando por sus hijos la señora.